Podemos coger audios y ponerlos aquí, que para darle más emoción al vídeo, aquí en ponerle audio, tendremos un montón de música sin copyright que podamos poner aquí en los vídeos. Pero también tenemos efectos sonoros como pling, plan, explosiones y todo eso que podemos cogerlo fácilmente, lo arrastramos. El audio siempre es por debajo. Además, aquí tenéis como una orientación que el audio es por debajo del clip del vídeo y sonaría tal que así. Una explosión.